On prépare ensemble ce jarret ultra tendre et bien grillé. Dans une marmite, je dépose mon jarret avec des branches de romarin, des feuilles de laurier, des oignons, du thym, du poivre noir, du sel et de l'eau. J'ajoute aussi un peu de rouelle pour encore un peu plus de goût. Je ferme la marmite et je laisse cuire tranquillement pendant 1 heure. Pendant ce temps, je prépare une sauce simple, filet de miel, sauce barbecue, de la sauce soja et un peu de céleri en poudre. Une fois le jarret bien tendre, je le retire, je le badigeonne généreusement avec la sauce. J'ajoute un peu de jus de cuisson et direction le four à 180 degrés pendant 30 à 40 minutes. Et regardez-moi cette viande bien grillée, fondante et pleine de goût.